Ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu umukunzi wacu. Muri kumwe na Evangeliste Ndashimiye Patrick mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Ijambo ry'umunsi ry'uno munsi ndashaka ndabaganirize hejuru yo gukunda gusoma ijambo ry'Imana. Bakundwa bana b'Imana, ndabifurije gusoma igitabo cy'ijambo ry'Imana, Bibiliya, ijambo ry'Imana kirimo ubutunzi butangaje, kirimo umugisha utangaje. Satani yaraje aratwiba ibihe byacu byo gusoma ibyanditswe byera. Yaratwibye ijambo, yaratwibye umwanya wo gusoma Bibiliya, yaratwibye umwanya wo kumedita, wo kwimbura. Bene data, ijya niyo constitution y'ubwami twagiyemo, ubwami bw'abana b'Imana ni ijambo ry'Imana. Tugomba gusoma Bibiliya, tukayisoma, tukayiyatura, ko tukayivuga ku bana bacu. Oh, ni igitabo kiryoshye, ni igitabo kiryoshye. Imenyereze gusoma Bibiliya uko bukeye, imenyereze gusoma ijambo ry'Imana uko umwanya. Bene data, ijambo ry'Imana ni imbuto itabora, niko Petero yavuze. Reka nsome mu gitabo cya Petero wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 19. Mwumva umurongo ngene uvuga. Aravuga ngo: "Ariko turafise ijambo ryavugishijwe, ryarakomejwe kurushiriza, mugira neza ko mushyira ku mutima." Haleluya! Ngiri ijambo ryo gushyira ku mutima, ijambo ry'Imana, mugira neza ko murishyira ku mutima. Umutima wawe uri hehe? Umutima wawe umasehe? Imitima yacu mureke tuyimate mu bwami, mu ijambo ry'ubwami, umwami wacu, ijambo ry'Imana. Umutima wawe umasehe? Ngo mugira neza ko murishyira ku mutima, ni nk'itara ryakira hacuze umwiza. Hari ahantu hacuze umwiza mu buzima bwawe. Soma ijambo ry'Imana, tuye ijambo ry'Imana. Hariho ahantu hari umwiza mu muryango, mu buzima bwawe. Haleluya! Hariho ijambo ry'Imana twahawe rimeze nk'itara ryakira muri wa mwijima. Haleluya! Turafite ijambo ryahanuwe rirusha ayandi yose gukomera. Hariho abagabo banditse ibitabo bari bakomeye, byarabaye expired. Hari abantu bavuze amajambo kuri yose batakihari. Turafite ijambo ridasaza, ryamana uburyohe, ryamana ububasha, oh haleluya, haleluya! Muzaba mugize neza nimwarishyira ku mutima wanyu, ngo rimeze nk'itara ryakira hacuze umwiza. Hari ahantu hari umwiza mu buzima bwawe, atura ijambo ry'Imana. Imenyereze kuva mu rugo wasomye ijambo ry'Imana, imenyereze kuma watura ijambo ry'Imana. Murabizi, Yeremiya yaravuze ijambo nkunda cyane. Yaravuze ngo: "Ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse." Yesaya yarandika ngo: "Nk'uko imvura na sherege bigwa bigatosa isi ntibisubireyo, niko n'ijambo yarungitse ritazosubirayo ridashikanye icyo yaritumye." Ijambo riri ku gikorwa. Uragwaye? Dekarara gukira, dekarara ijambo rivuga hejuru gukira. Hari ikibazo ufise gitandukanye? Raba ijambo rijanye n'icyo kibazo, urisengere mu byature. Muvandimwe mukundwa, Imana iza yumva imvugo yayo. Imvugo yayo ni irye, ni ijambo ryayo. Imana ntiza yumva ajya amajambo menshi tuvuga vuga. Hari igihe uvuga amajambo menshi. Amasengesho yawe yose agomba kuba ari muri afise base y'ijambo ry'Imana, ashingiye mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Haleluya! Ijambo ryawe, Yeremiya yaravuze ngo 15, 16: "Amajambo yawe yaramuretse ndayarya, kandi amajambo yawe yambereye akanyamuneza." Haleluya! Urakeneye kuba unezerewe, akanyamuneza. Haleluya! N'ibihimbaro by'umutima wanje, kuko nitiriwe izina ryawe. Sifa kwa Mungu. Amajambo yawe narayariye, Yeremiya yaravuze, narayariye, yambereye akanyamuneza n'ibihimbaro by'umutima wanje. Oh haleluya! Salomo arabyandika mu gitabo cy'Imigani, aravuga ngo: "Ushyira umutima ku ijambo azobona ibyiza." Ushyira umutima we ku ijambo azobona ibyiza, kandi uwizigira Uhoraho azaba ahiriwe. Haleluya! Uwizigiye umwami wacu azaba ahiriwe. Ushyira umutima ku ijambo azobona ibyiza. Mose yarongoje Abisiraheli inkoni, ariko Yosuwa Imana yamuhaye ijambo, iramubwira ngo: "Yosuwa, iki gitabo ndaguhaye uzokirimbure ku murango no mu ijoro, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe." Urakeneye kugira amahirwe muri buno buzima bwa none? Medita ku ijambo ry'Imana. Vuga ku ijambo ry'Imana. Haleluya! Profetiza ijambo ry'Imana ku buzima bwawe. Ayo magufwa yumye ntiyumva amarira, ntiyumva imyidogo, ntiyumva barampevye. Amagufwa yumye aza yumva ijambo. Imana yabwiye Ezekiyeli ngo: "Ezekiyeli, bwira ayo magufwa kaba mazima." Ezekiyeli aramubwira ngo: "Mwami, ni wowe ubizi." Imana ibwira Ezekiyeli: "Wewe nyine vuga ijambo, vuga ijambo kuri ayo magufwa, araba mazima." Haleluya! Ndakwifurije kwatura ijambo ry'Imana uko bukeye. Byimenyereze kubivuga ku bana bawe. Atura abana bawe ko ari abanyamugisha. Yesaya yaravuze ngo abazobabona bazobona ko ari ihanga Uhoraho yahaye umugisha. Batureho ijambo ry'Imana. Bene data, imenyereze kuvuga, imenyereze kwivuga ko uri umuntu unezerewe, wuzuye amahoro, wuzuye ubwiza, wuzuye ubwenge. Imenyereze kwiyatura ku ijambo ry'Imana. Uko wiyatura ku ijambo ry'Imana, ikindi kinyoma cyose cy'umwanzi kirahunga. Haleluya! Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse, irishitse. Salomo yavuze ngo ushyire umutima ku ijambo azobona ibyiza. Haleluya! Muri Luka haravuga ngo: "Warahiriwe wowe wizeye, kuko icyo wabwiwe n'Umwami Imana." Icyo twabwiwe ni iki? Ni ijambo. Hari abantu birirwa bavuga ngo: "Mana, ngo warampevye, ngo warambwiye." Yakubwiye iki? Ubuhanuzi bwose butari mu ijambo ry'Imana si ubuhanuzi. Bene data, ibintu byose bigomba guhagarara mu ijambo ry'Imana. Ndakwifurije gusoma, ndakwifurije guhuza ubuzima bwawe n'ijambo ry'Imana, ndakwifurije ko ubuzima bwawe ubumatanye n'ijambo ry'Imana. Haleluya! Umva, uzogira amahoro, uzogira amahirwe, uzogira prospérité, uzoba mu ntsinzi. Ijambo ry'Imana riratugwanirira, riradutsindira, riraduha gutsinda umwanzi. Satani ari aza, mugabo vuga ijambo. Satani ntatinya amajambo yawe yose, atinya ijambo ry'Imana. Satani atinya ijambo. Yesu, Satani wubatse Yesu, aza kumuganiriza, kumubwira ibintu. Yesu yamubwiye gute? Yaramubwiye ngo umuntu ntabeshwaho n'umutsima gusa, ariko tubeshwaho n'ijambo. Ndakwifurije kuba umuntu arya ijambo. Mu gitondo urya ijambo, ku mugoroba urya ijambo, ubuzima bwawe buganzwe n'ijambo ry'Imana. Data, mu izina ry'Umukunzi wacu Yesu, duhe inyota yo gusoma, duhe inyota yo guhuza ubuzima bwacu n'ijambo ryawe, duhe buno buzima bw'ijambo. Petero yavuze ngo ni nk'itara ryakira ahacuze umwijima. Ari ahantu henshi hari umwijima mu buzima bwacu, turakeneye ijambo ryawe, niyo ryakira aho hantu. Yaravuze, Dawudi aravuga ngo: "Ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge byacu." Haleluya! Yeremiya yavuze ngo: "Naraririye rihinduka ibihimbaro by'umutima wawe." Turakeneye kurya ijambo ryawe uko bukeye, iminsi yacu yose. Urakoze, amashimwe akugarukire mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu, amen. Mana, mana.